Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei rua kona-ba ezersísiu profisaun saúde no karreira profisionál saúde sira. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Nia esplika projetu dekretu-lei númeru aprezenta husi Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, kona-ba ezersísiu profisaun saúde no karreira profisionál saúde nian. Iha projetu dahuluk iha objetivu atu halo alterasaun datoluk ba dekretu-lei númeru 14/2004, iha loron 1 fulan Setembru, ho redasaun fó mai husi dekretu-lei númeru 40/2011, iha loron 21 fulan Setembru, no númeru 4/2019, iha loron 13 fulan Marsu, kona-ba ezersísiu profisaun saúde nian. Ne'ebé, projetu dahuluk ne'e halo alterasaun ba dekretu, alterasaun datoluk ba dekretu-lei númeru 14/2004, loron 1 fulan Setembru, no ho redasaun ne'ebé fó husi dekretu-lei númeru 40/2011, loron 21 fulan Setembru, no númeru 4/2019, loron 13 fulan Marsu, kona-ba ezersísiu profisaun saúde nian. Entaun, tuirmai, além de ida-ne'e, além de ezersísiu ba profisaun saúde nian, Konsellu Ministru mós aprova projetu daruak ida husi Ministra Saúde, ne'ebé mak hanesan alterasaun dahuluk ba dala uluk husi dekretu-lei númeru 13/2012, loron 7 fulan Marsu, kona-ba karreira profisionál saúde nian. Ne'ebé objetivu husi projetu ne'e atu dignifika no valoriza profisionál saúde sira. Governu mós aprova projetu rezolusaun governu kona-ba Planu Nasionál Kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru ba tinan 2022 até to'o 2023, ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak no husi Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, Maria do Rosário Fátima Correia. Ministru aprova mós projetu rezolusaun governu ida kona-ba Planu Asaun Nasionál Kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru iha ba tinan 2022 no 23. Deskulpa, 22 e 32. Perdaun, husi 2022 to'o tinan 2032. Ne'e hanesan Planu Asaun Nasionál ida, para ita hotu, instituisaun Estadu hotu-hotu bele tau esforsu ne'ebé másimu, no liñas ministeriais sira bele tau esforsu no orsamentu, rekursu no atensaun ne'ebé másimu ba ita-nia esforsu nasionál ida, atu ne'ebé ho objetivu atu halo para, redús no halo para iha ita-nia rai violénsia bazeia ba jéneru. Iha planu estabelese pilár tolu iha área prioridade estratéjika ba prevensaun violénsia, prestasaun servisu esensiál ba vítima violénsia sira, hodi apoiu jurídiku no asesu ba justisa. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun.